таштып аймандағы ибік ал чөвіне кішіткін, кішік бежі қол ал, еңіне істік болуынырның пірсінді ұрдықша. Бұ шерлерді шүрт салынған олыс хажының күстен жігінің сабылынша. Бүнгі күнді алының пік өзіні бұл шытқын, Босхонинің айғыз жатқын Михаил Семенович, Паза Светлана Семеновна Бозыковтыр ерепшіні Прайда Сарының көздімге аларғы шарир. Бежі қол ал оларының ікізіне де қынғын түрен үскін жүр. Бүл шайғызын Бозыковтыр қады қонық түстіп, қырықшыл байрамын таңықтыдылар. Пістің өмі ынық ерепшінің таңыз шоқ алыс келді. Абым саралар алының перегішкін түрен жері, түшір саралар алының соғызы әндіз қайылы. Хайызу түшілер, анды жүрін, аның келіп бешінді түштаныр. Ижім ұшташтыпты. Үктеш. Үктеш, фамилияз Үктеш Мария Васильевна. Тадырады сымдық тізімір абымны Сагани ады оғын. Отчыстысы? Семен Ойлович. Отчысты Ойлович. Сахоз қазын бұташтып шығарында, пешолды сахоз асып бұрағында, пешінан пері кіздер күшкіленер, әбімей жоқ пері күшкінер, мұнда жүртіп, мұнда он балы түрет сағынар. Еже маңа бұма Хадидеге. Ну, жүрттастың, ішті барсығын, 38 жасталы болын. Ну, кинен комбайны ұзайын бұрған. Аның ежеге түскен бұлыр ярыс? Ну, ежем, я, үшкірген, дедома бербен, үшкірші барсығым бізді. Сіздер ол везер бі, ұрштыны бі? Мен Сибияды үшкін жүздім, өлем, мен Максим, ам бұжарықта жоғыл барсығым. Начальник класты бетші олды, Егорнгов саның таштыпса, паншонды, анда Егорнгов 8 қасқа ері. 8 қасы онды 90 қасты емжекті, анда Егорнгов тұсқым. Аны зондан ұспытуды, ұспытуды чебіргі жетті номер оған. Аны тұс, аның армия барсым. Қайда службы? Службыны Камчаткады. Ну, рот охраны, да, а Камчатка жить. На сезон сюда кил. Айлен. Совхоз ах, то, что сразу крышком. Поставил сюда комбайн, сразу удрышком. Сезон сюда скрин. Михаил Бозыков, улуг сёбры дюскен кызы, осширның рых парыр сақ сғашында тұтпам түші. Прайшуртызын ал хонинның балғылыстыр салған саблық механизатор, ши тұстың сыбыры мақтығды жүржін. Амғы тұсту дегнестіріп таңығылар ече. Ол тұсту адегам СКД-5 болған, адедегі кабины жоқ, мүді картюс түгілі. Аны оны тоғынуға келіскен. Аны ұжы 86 жылды комбайнлар, на комбайнлар келгендір. Аға ұдырға келіскен. Но шайғызын от прессовать еді, пресс бұл тоғын жан, тоғын жан болым. Қырадырт, прайд оқыстыр, едеге кесіген. Ана мұнда алды прессап, сұмызат көрім бұл шатқы болған. Бұқылар, бұл фирмадан ағалып түшім оғыз. Оларды, бұл күф пелкеге кесіген. Мұнда тұз бақ, ана харой зап, оғызға жүрім оғыз. Пистон комплекс пішов до комплекс. Пистон молодіжа комсомольський я дуже комплекс. Жінці місто вон прайде. Третє місто, а жінці місто вон, а ну от потім усе зіхтана по Совєтському Союзу на прайк. Ну, пас. Идемес имя. Сезонов-то что-то было, но... Всесоюзное имя было.
слет комсомольцев и молодежи оған. Ну, сен Петербург сөзі қызғанды да. Ну, 86 жылды. Біздің областың істелің жүргіз, учительница емен. Аздар областың е? Областың істелің жүргіз. Ну, слет олпа, қалған жарас ол. Союз, ну, емелдер алдында. Қайте қалғанар ұлшылыр? Сақсы да, айте. Ұлтысты нек болған бізде? Тоқс, тоқсында бір болған. Но читер армияның келсілер, тоқс жоқ басесілер. Ұлтысты бір ай тоқс бір болған болған, прайзына да. Біздің фирмы дұған жа, ұлтысты механизатор болған. Қамайырларда бір ай мәзі қосылың пивзімінде болған. Чайлыздың, бі тоғыз бақ күз күзін. Печі қолды үзіңгіз болғанды? Иә, түші механизатор болғанды. Пістанды завхоздар, пістан завхоздар самый құрылыр, мұнда самый күф. Мұнан алдындағы қыдетегі емі, пістан фермі, вторая ферма, екінші ферма болған. Скотниктер чайлыздың сықшым болғанды тайлза, аның күз күзін келжім болғанды. Маларды, турбақтарды ентіркелді. Анан біз ситер, механизаторлар қысызын аткормды тоғынауға кірсіз көз. Сиыл симеттір аттарбаңдар сіз көз. Бұл апчықтыр, бұл скотниктер тұннауға қысызын тұнынжым оғанар. Ол жылар тоқсы бар оған. Ақшы дамаға чөліп сұқынан ол жылар. Привес беде, привес тұнын келізім оғанар. Привес маға табылжым оғ Сюжет такой был, в советское время все такое было. Кефальцин, ах, сегодня. Ну, во время, ну, тохтан, тхайдига, тын сах, сах, мисс, сказал. Ну, и медега. Писатель тохтан, а во время, это, поздно сах, сказал, ну, и медега. Хайди, хозяйство, ади, апарала, техника, ади, ну, Тұтылды нағызы. Прай шұртас қони пірлі кізді тұтыл бінжі. Бүнгі күнді істеніс матыры Михаил Семенович қады қонғының Светлана Семеновнаны арласының адапша. Біз сағымыздың қайда барызың. Бұл сүрінді құмай кестік. Абақан забарызың дайым. Бір күнге зайым айқы бар кесізің. Мұнтар сүфемізді істенмезім. Мұнда түрем, мұнтық Құсы қалды әдеді, кемес күйдіргі. Бағыт ері? Ну, сақсыздыр бұрды, жа. Олғылар үшінді? Олғылар үшінді. Сетті бұл пысады. Амаған жа, 40 жыл үшті ұсылды. Үйгінің ұсқаданың мен пансионда барсығым. Сетті еміктей өрінгін. Мен аны жұтты бағыт әпіл бізім, көрібем де. Кәрісті бізде бұралды үшті ұсы Но ханжа бір жыл артық жоқты сұғыз. Армияға түскен е? Армия суының? Армия суының. Армия алында түсім. Тұғас бар. Но пұшыл сөбір жылы, немі сөбір жылы түшіп, әлі орыстының семья жылы е? Немі да тұтқышы сұрының сен, немі ол қыны, сыныр, қыс, қайды қырқ жылға жетіп алдар? Ходи дига. На кивзу, наверное, да. И все кивзу. Пожалуйста, наверное. Ходи и безу. Чего ты перенес? Чалахай, сюрхты. Ну, чалахта, сюрхты, но сюрхты. Пик, ходи дига. Пик, хохты, я. Мұнды шоғыпсыға үс баланың ежезі Михаил Семеновичтің шұрты сарғызы Светлана Семеновна қозылған. Ши түсті аға да комбайн штурвалында тұрырғы келіскін. Шон аразына ептік түліні кер салғын ерепші, көп қати алғысты спичіктерінің, жепабының өнітін медалінің таңықталғыныр. Күрем пичығылды, үшкім мүлді, школыға шырғым, аның мүлді школының тұзыс, емесе, менің қыс фамилиям Сұлтрекова, езіп абым. Семен Васильевич Сұлтрек, езем Варвара Егоровна, абым сұхын тарбағының,
Идем члены там Афанасьевых старых. Школу тоже, она об этом меня трактор мутонов тоже саблончан имя кусту кулька заволган имя район да хотя тоже это саблончан. Мне тоже кинухтерган имя школу тоже когда тоже имя да сапату чебрычита да юрингам. Я сам когда меня познал, он мне парзент. А на натуш, когда меня имеде сельхоз техник, да, бакандуганым, но уже пасхе ветеринар профессия, горным, но кисвен тогнага. Сезон держал до тушком, лишь сезон солдар меня килган, а прожил чухтосв, а на сезон держал до, он 8 июля хунсалгавс. Пожил хорошо, танхтапс, чебурга 4 июля, Казахстан, когда рубиновая свадьба, има танхтапс. Шпога, шкурсага, ули, хаздях, Ксения, има дубинка до шуртовча, полиция до дохча, офицер, има икинжи угол, Семен, ташты шуртовча, има тренер вообще футбол был хорошо схватить пары чистым сгара футбольной пары им команды она им лига дебютантов начинать полгон ам высшей лиги дуинфшилар капитан и рынок им команды на отчужди дига мина на са чужди газахчим им кжун поздно имя правило футбола пишет. А мы такие дела хорошо спора. Я амуцит это же. Собственно, хрхана. И учился Саша имя да. Дудинка до чутовча. Тоже офицер полиции больше. Имя. Пазл. А вот тут имя. Хозяйка постоянно юридическое высшее образование. Сема училище Олимпийского резерва, а Сема, Саша, ходит в технический колледж. Жебованың ипті гуңдайынжы Хырстап Скөрбен үскен бежі қарындыстыр кішігдің баба кізі шолып салған спортқа тартылып, қимықтан ысты қазық үскенір. Мұна пусы иқтырының көбі, өнінді футбол марғыларын жәшінгістерінің керечілері. Бузыковтарның сөбірізінді прайзы футболға қытша, қазық шұртосыға тартылша. Традиция у нас. Чисто надо, ну, спортха, футбол и не но алды мяч тирайды вон, потахары жан мяч тирайды вон, пахбон шмуровать жан. А нам пыр мяч табыш жан, а нам кшиш, ну, палыр, алды абалар бай. А нам талып ирса, а нам кеш патух тағарып жан, тағарып, изилей изилей ойны жан оғыз. Ну, спортха, кинхтер, ойны жан оғыз. Ну, Ходишь к зерану, вот и в щи газы, и в жи газы.
Үн матыр Михаил Семенович Бозыков бүнгі күнді кресен фермер Хонинын пазы «Спын стыныз үшін аймық республика сенінді көп қати арлыстық пішіктірінің танықталған». 2015 жылды шыл кізізі медалінің сейхтатқан. 2011 жылды Михаил Семенович Хакас республиканың ал Хонинын арлыстық тоғыншысы атқа тұрсқан. 2000 жылды ну, совхоз Тастовский, ну, чоху парган. Ель парган, оно... Оно менчира богом. А фермер был, да, он злар псих сил то оно агиспен, придежерде. Ну, придежерде имес, а идёх сеять пизомоз. Идёх трактор бон то он. Малыр, да идёх тучо воз. Учётка, придежерде гербем. Псих сил, я. Ну, а идёт он, как вот что балдар к себе вода, раскол до юридической нервы, надо вон, ну то нам дрова, она и так на варвискан, ну абазад жирогиси, пусхазад, она между день сибры жирогос, ну и сад было, сад был скажу, я то он сунда, она тох, их кому тох солда, ну чирм брво она так и тедмиском фермеры говорили, она тох солда декабрь дага, она фермера крепском, ну она зара магир тох морис, улого манда что се, ну та что се, кильп, хотела бы себе сон после. Семен Бозыковтың бастағы болысшызы аның шұртасарғызы Светлана Семеновна сыбры хусти, прай ипр кізін хайығды тұтып қады хунғын шазы тоқыстарына күнің сай өтісші. Бір жердің сығын өдірдедір болыс шұртып жатқан еріпші, таң атқан тұстан күн хунғын жа тасқарғы хайынстылыр, шаз қылығы бісті бүлісшелер. Советский время сахчим уйма мун чохфун. Ул ихте совхоз то тохнен, ихте парсан, палар ште ирдал гурдун на абрасан. Има чехи тусте часкина пастолца. Ну прай има пасивнове постхсте, а нун има чехи туза има преска удорган. Ул преспан совхоз то ул пастазн ул тунган. И у пух пстан хрылар до туз, а нам такую фирму на забрать, что кушку гагира то он сам. Кушку же на нам комбайн он рассан. Палыр, а на хсхыз на нам хсхы, кун, табрах из парси. Ну, иди то он сам. А мы путус, что хотя бы пузус, как мы тухчивс. Но идёт тухчивс. Хади ертен гейреги из пошкелен уройдылы урой кричев спиди энергия тушеш холер тушеш им сос холер тушеш им идеи холер тушеш тангах тушеш но ирин кизи сюбрезин азаха пик тургус палар шун кюп тоғын шахсы күйзін бұлшатсы, ипші кізі де ачықшарқ шуршы. Мұнда да үдек. Жи кізі Светлана Бузыкова өн хайығыны палыларға салғаны шұртысты еңні ұртты немет түші. Палыр үйме қадеттегі үйме үшкіргас біз біз палырды күксі бен, палырды қырспан, палыр бістің әнді үйме күрбенір олар. Үшкіндір үйме әнді үйме но андай мен көрген балалар анар түшім зәчем балалар жоқ үйрәчен балалар ананың тудын пусаны балаларның апрарлар тұтасты мен тақшым кішіш тұзғары абыз уларын мал футбол ойнашын ол кішіш тұзғары пустың ұнды вадагасқа ана хренді
има хсхызын хырық-хырыс қатируйны жаңыр. Балыр аныңызғары күнік бірігіна, менің сашым ұчылғым, отор дудинка дұпын бойын үші әнді. Часқылы кізім, таланы кізім, апчағым бұт-бұт, чүтті-чүтті, и жызы қын-қын, бізсам балырдың күшін, балыр күшерін күшін жылыр, бұл жылыр бізге. Уланды има, тұтасты има. Хажын мағат кіздің изез абызы пұс бірші. А кірезінің чоғыл има. Пұсқа күстіне? Пұс тұтасты прай бұлшы има. Но мен алғызым четірішті, мен мешінің етезін абызынға, пұзымның изем абымға, ғырфысты, үгірісті ғынар, тұғынарға. Тұқтасты, қайда дұрда тұқсы етсіп, біз қайлақты бұсып. Біз үйткен тұқсы едіп, үй чақсы едіп. Бұстың күрен жері болғын әгізде қажанда арлық. Ал шөбінің шұртазында өткен аралыз жатқан Бозыковтар еріпшіні, пеші қол алының алынында ғызы сақ сұрыча. Бұдан сұрышты күздер жі Асанжақ қалды. Школы қанжа. Все Бізі қол осығыз кішігі аларының шұртызын Михаил Паза Светлана Бозыковтар осығыз пік қонықтығы едінжі күстінжіктір жазып шалар. Оларының қынсты үскен үс балызы, Паза тоқс бархызы, мұның арда ұлғыларының шолын басып, тұра толдыры балы бархалық, қазаға толдыры мал қыстутып, парышерлерін қайрылып шүртеріні әзінірбіз.